kakabsat. Iti daytoy arambak misa kadwain kayo dagitoy nang iawat intensyon pagyamanda. Isuda the Mr. and Mrs. Efren Havalia and family, Marily Valdres and family, Teresita Canillo and family, Rodolfo Garaviles and family, Sisa Fatima, Federico Habon and family, Robert Fernandez and Jacen Bright Fernandez, Lolita Valdez and family, Feli Piano and family. Hasta pemlet ngay dawatan tayo ngay karalagan dagiti sa mga amin minatay tayo. Isuda de Francisco Valdez, Loriana Antonio, Mariano Nieves, Anastasia Mercedes, Rosa Alfredo, Macario Erlinda, Esperanza Ken Rogelio. Hasta pemlet Ticararawan de Pedro, Macarias, Cesar, Bino, Binano, Simo, and Martin. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, anda pumata na kayo. Tatang Domingo, aldaw dagiti papadi, nalubong na ti Paris Priest Day. Kararagan tayo dagiti amin nga papadi, na nagidaton ti biyagda ken ni Apo Diyos. Dagiti agsaksakit, dagiti maupupay, dagiti mauawanan ti namnama. Sapay pumata ti Diyos, itod natin napudpud no at arigagay iti puso da. Tapno may karita yung makirano, di kita na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Iti napakumbabaan kuna tayo, agkonpesara iti Diyos aman nakabalinaan, ken kada kayo met kakamsa, tasya nakabasula, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso nagpakpakaasi at kay Santa Maria, nanayon na Birhen, kada diti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo magtakapsa, tay kakaasid at kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Ah
Diyos, iti kamatwan, ito'y gagakapyan, at iti katawan ay pagtibanang nagkakenta, iulan nagkaka, itanong kapapagnubahan na kaleyayawin na ka, kailangan ng kenta, kamuitin ay daklan, lalayan mo, Gloria iti Diyos, iti kamatwan, Ako Diyos na ilahikan niya ari, Diyos Ama, naman nakakari namin, kesika umiya Yesu Kristo, bundok anak Diyos na ako, Cordero di Diyos, kailangan iyaman. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, kadagiti basbas yung pinupulong, kasyan na kami, kamamikan, kadagiti basbas yung pinupulong, awarin kaday ko'y araw mi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, yan kami siksika ako, Yesu Kristo tinasantuan, siksika iya po siksika ikamatwan, ititimpuyok Espiritu Santo, iti gloria ni Diyos Ama. Amen. Pumararag tayo. Saranayon na kam kad ako, kiti pa ay mo takaasim kada kami nga agdaw-dawat ken ka. Agragsak kami, gapota sika tinangaramid, ken mangituray kada kami. Pasantuen na kam kadi, ket pagtalay na iden na kam anapod no ken ka. Gapo ken ako Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti hinggana. Humuna ang may basa. Daytoy may basa na adaw iti libro ti Exodo. Nagsao amin dagiti tattao iti may busor kada Moises ken Aaron ijay letang. Pinatay na kami lakuman ti Apo iti adda kami ijay Ehipto kinunada. Sadyay mabalin mi ti mangan iti karne ket agumuma kami amangan iti agduduma at araon. Ngem enyeg da kami ditoy letang tapno patayen da kami iti bisin. At tuy, kinunati Apo ken ni Moises.
Pagtudwek to iti tinapay nga agpaay kada kayo amin. Masapul nga inaldaw arongwar dagiti tattao nga agornong iti umdas akanenda iti tunggal aldaw tapno suutek ida nutong palen damit laeng dagiti bilin ko. Nangeg ko ti reklamo dagiti Israelita. Ibagam daytoy kadakwada. Iti sumipnget addan to karne asidayo. Iti agsapa agum umakay to amangan iti tinapay. Iti kasta maamwanyon to asyak ti Apo a Diyosyo. Iti rabii imay dagiti tukling ket pinunuda ti kampo. Iti agsapa naaplagan ti kampo iti linnaaw. Iti awanen ti linnaaw nabati ti rabaw ti daga ti babasit a nagbubukel akas la nagbalay adanon. Anya nga tadaytoy nagsisinnaludsod dagiti Israelita idi makita da tadida ammo. Daytoy ti tinapay akanenyo nga inted ti Apo kinuna ni Moises kadakwada. Ti sao ti Apo. Salmo responsoryo at pagsumbat tayo, pinagtudo na kadakwada itimana kanenda, anagapo sa dilangit. Pinagtudo na kadakwada itimana kanenda, anagapo sa dilangit. Dagiti nangeg ken naamuan tayo, nga imbaga dagiti amma tayo. Isarita tayo kadagiti kapututan, asumarsaruno ti panakabalin ti Apo. Dagiti naindaklan agapuanan na, ken dagiti nakaskas daaw nga aramin na, sumbat. Pinagtudo na kadakwada itimana akanenda, nagapo sa dilangit. Binilin na ti tangatang ket linuktan na dagiti ruwangan ti langit. Pinagtudo na kadakwada itimana akanenda, wen itimana anagtaod sa dilangit, sumbat. Pinagtudo na itimana akanenda, nagapo sa dilangit. Nanganday ti taraon dagiti anghel, inted ti Dios kag sobsobraan akanen. Ket impan na ida tinasantuan adagana, kadagiti kababantayan asinakop na, sumbat. Pinagtudo na kadakwada itimana akanenda, anagapo sa dilangit. May kadwa may basa. Daytoy may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Itinagan ti Apo, kunak nga rod daytoy, ket balaagan kayo, adi kay agbiagen akas kadagiti hentil. Awan serserbi ti panagpampanunod da. Saan nakasta tinasursuruyo may papan ken Kristo. Kinapudno na, nang nangiganyon ti may papan ken kuana. Naisuro kada kayo, kas pasurot na ti kinapudno, nga adda ken Jesus. Iwaksiyo nga rod ti daan a kinatauyo, anang idalan iti sigod a panagbiagyo. Ti daan a kinatauyo, a dinagdadael dagiti makaallilaw a derrep na. Masapul anaan-anay, ti panakapabaro, ti puso ken isip yu. Ikawesyo ti baro a kinatao a napalswa, nga umasping iti Diyos, ket maipakita daytoy, iti nalinteg, ken nasantuan a panagbiag. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Idi makita dagiti tattao nga awan ni Jesus wenno dagiti adalan na iti lugar anang pakanan na kadakwada. Nagbilog damet anang sapol ken kuana ijay Capernaum. Idi masarakan dagiti tattao nga adda ni Jesus iti balasyo ti dan-aw kinunada ken kuana. Maestro kaano ti ay mo ditoy? Simbong bat ni Jesus ket kinunana. Ibagak kada kayo ti pudno. Sabsapulen da tanangan kayo iti tinapay ken nabsog kayo. Saan agapo ta nakita yo dagiti nakakaskas daaw nga aramid ko. Di kay agbannog gapo iti taraon a madadael. Agbannog kayo ket di gapo ti taraon nga agpaot iti biyag nga agnanayon. Ti anak ti tao ti mangted ko kada kayo iti daytoy a taraon. Tainted ti Dios ama ken kuana ti yaanamong na. Iti kasta sinaludsod da ken kuana anya ti aramiden mi tapno matongpal mi dagiti paaramid ti Dios. Daytoy ti kayat ti Dios nga aramiden nyo. Patyen nyo ti imbaon na. Insungbat ni Jesus. Kinunadang arod ken kuana. Anya ti aramidem ang nakakaskas daaw a pagilasinan na ipakitam ka na kami. Tapno mamati kami ken ka. Anya ti aramidem nangan dagiti ammayo iti mana ijay letang kas adda na isurat inikkan na ida ti tinapay akanendaan naggapo sa dilangit kinuna ni Jesus. Ibagak ti pudno kada kayo saan ani Moises tinangted kada kayo ti tinapay a naggapo sa dilangit. Ni amak ti mangted kada kayo ti pudno at tinapay nga aggapo sa dilangit. Tati tinapay nga ited ti Diyos, iso ti bumaba manipod langit, amang tedbiyag iti lubong. Apo kinunada ken kuana, ikkan na kami man akanayon iti kasta at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, siyak ti tinapay ti biyag, ti umay kanya din tumabisinan, ti mamati kanya din tumawaw. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning ako. Minsan nga bigbigat ka putawan mo misa tayo bigat ijay, Lunes sa dayjay. Dita na dita naglapot pandesal. Nagimata nga. Kita ganyan nakita diyan nakakurong-kurong nga panagra. Nay mangala kayo ti kanan niyo. Dapat tinin ini tagasan mo say mga lang kayo tikanin nyo. Siyempre, marinam mo jay nadatingay umaway ka tibigbigat parparbangon nga di ka pa'y nuhang ka na kaipapulot ti danuman. Kaya jay inyanaga na tumapog ka, di ka nagkiraos ta, tiyan mo, amoy nagkiraos. Nuhang mo malabanan day jay, nagsakit to ta tiyan mo, ta sinarit to tilami isan, kinagmaya mo nagday paunad mo. Wala jay. Iso nga punat na mga lang kayo tikanin nyo. Anay, unser! Kung punat na tandak, maamong arong mga pati na kita, handa magkatulikot tayo, tibalik ko, antibursyo. Numakan, amoy ti umuna nga, oray na kita'y pada nga na kita'y kakaasing at bibya, at na diferensya na. Hindi at kami ibigan kinita Santa Lucia. Kanahayon na isimbaan. Amo ti umuna nga pagtiliw mo kanyada, makan. Hindi ka nang gagawin. Agsagad ka. One father. Nakagagagatong na agsagad apaya. Pinakan mo nga ro. Tay basic na relationship, kada tayo ng ro na kada tayo nga Pilipino. Makanan. Umayak man po masya di balayo. Ala niya nga tati. Umuna panunutan tayo ko. Anya nga tati ipasangaw. Nasya at na mangukop mga magkalumi dyan. Iraman mo yung itlog na tanda ni agpisan ta. Nadya kalakan niya tayo, ti umuna pang sangailikan niya tayo makan. Number 1 ti makan. Kadamat napan naki-birthday niya, muna taga-kabarwan na dito eh. Nagmayat din naki-birthday may, kunada, apaya, nagado na ihawid may. Haan mga mayat ti tungtungan, naragsak ti ay-aya, mga kasi ti pananunod na, nagmayat din naki-birthday may, apaya, nagado na ihawid may.
Hamad nga taga-kaparuan na ganyan, diyan mo ano taga-ano da. Un makan namin, kasla makan ni Apo Jesus, apa yang kasdit ebanghelyo tayo. Di mo't na malagip yun, di naman nga Domingo ka minultiply, pinaado ni Apo Jesus, tinakad-ado nga at itinapay niya. 5 at tinapay, 3 nga ikan, minultiply na ko na dan pinakan na tirin ibribo at tao. Tatang din hindi tataon, suru-suru tandaan. Bimalasi o na panda, apay ka ano ka nga may itoy ko na dan. Nagbilog naman. Kakunan na, suru-suru tanda, haang po kadagiti na imbag nga inaramid ko, nga impakpakita, no di nangang kayo kanabsog kayo. Nagyati rason ni Apo Isusan. Ngam ijay namot nga inserad, DJ adal nga kayat mga itid kadakwada. Anya ti kayat nang ibaga kadakwada. Kunana nangang kayo, kunana dagiti amayo, di mo na nga maibasa nung nalagip yo, na nagtay nga nasaya at anya ti kunana nagreklamo dagiti Israelita. Apaya hanakam na ko ma-enroll iti Egypton, ta ijay uray tagabo kami. Mangang kami. Katakta inyag na kami ito'y latang. Amoy ito'y latang. Diyan kan nag-ijay, disyerto. Inyag na kami dito, awang magkanin mi. Yagreklamo dan gini Apo Diyos. Isuan ni Moises kunana, ikan na kayo. Itirabiin na naglinaaw, di nagbaga kas na linaaw, nagbalya kas na babasit at tinapay. Nagsangpot ti Tokling. Amoy yung mga Tokling. Itokling day tayo yelo abilit, ha? No! Kiyaw day jay, ha? Kita niya ay wunsa ko na ayaw pailaan kailangan taga-kaparuan. Nagsang ijay dagiti kami ni Israelita, handa mga agdalyasat nagapo na di Ehipto pa na diyan. Kay Israel, kitatan ko na nagkampuda ijayan mano nga aldaw na jayan awanan ti kananda. Kitatan dito kling nagsangkot da. Apay nga nagsangkot na grasya ni Apo Diyos, dagiti agad-agad ti Biblia, haan kunada, apaya gaputa from east to west lumamiisan ijay daya kinapudpudot ijay laod agdalyasat dagiti animal dito liang da kabala di lamis agdalyasat da iso kad di makadalon da di desierto pumalasiwan agkakapsudan dagiti Tokling tala nagpidot ti inobrada ta nagbalbalasi or dagiti Tokling aslama dagiti kambalay ko na pagda naging basura inala da ergan kalkalpas ti bagyo pagkaiso na nga agwag-wag mo Tokling mo tayat na laang mo siyempre manong alda mahanganangan ka data mo tayo erganan bang nakaalada 5 so sindata nagkukutong nga nang kaya dyan nagbalasi da naalada di sukunatan inted ti Diyos iso ko na ni Apo Jesus apay di ko na yun di mana ni Moises tinangtadhaan inted ni Amak sa dilangit kunana tatang insert ni Apo Jesus sana multiplication of the brethren pinakan na ida di naman na Domingo na iya tatang suru-surutan dan nung insert kan ni Apo Jesus di mensahe na kadakwada anya di mensahe na mangang kayo tinayagurnong kayo tinaindagaan na tinapay haan at adda nga urnungan nyo tinailangitan at tinapay anya day tako na damanan siya ti si bibiyag at tinapay I am the living bread siya ti tinapay ang nagkapo sa dilangit no kanan nyo day maaddaan kayo itibiyag dua nga klase di biyag na ibagana di jay anya di biyag na ibagana nga pulos nga haantay sumina datayo nga mangawat kini Apo Jesus tatan-ahan da maawatan idata ni Apo Jesus kang tatan tanaawatan tayo babaan tinasanton amisan no awatan ni Apo Jesus haam mo nga mapukaw ti biyag nga agnanayon makikadwa ka agsubli kanto ken muana imagine no ni Apo Jesus ti ulo datayo ti bagi ipalubos na nata nga maysa ti parte ti bagina nga nangaw-awat kanya na tinasanto na komunyon ke maitapwak di kung kuna tayo nga impyerno nga agnanayon nga tuo da kayo kuma tabagiyo na isalakan sika kuma ni Apo Jesus tabagin maisalakan ang amin nga buo nga bagin mapandilangit malaksit ta dilam ta chismusa naikat na bati na pandibangir ang kwarto barbaridad kuno sa taimang kagtatakaw ti rabong kay may katak ni sundo ti agbati kani Apo Jesus ti bagina ko manya apay ano
agungar tibagina ngamin hanan nga nagungar na kaslaidi nga ni Apo Jesus. Datayo tibagina ni Apo Jesus ti ulo, datayo ti no kung komunyon ka nabunyagan ka, parte na ka tibagi ni Apo Jesus. Kitatta no agungar no mapanji magikadwa iti ama, iti rupa alangan nga ibati na ka. Nakaramang ka ay suda ti kunana nga maddaan ka tibiyang agnanayon. Maikadwa ito'y daga. Anya tibiyag maikam kayo tibiyag kunana. Anya tibiyag kanya tayo. Datayo no kunana nga rod ka receive Jesus, awatom ni Apo Jesus, ibiyag mo ni Apo Jesus, ibingay mo ni Apo Jesus. No adda ni Apo Jesus itibiyag tayo, maaddan tayo tibiyag. Kas ano ti maaddan tibiyag agang anges akmed, ano ti si bibiyag nga agang anges mangmangan nagrawot pay. Ngam natay. Anya deji natay. Kala ko maji pamilya, no awan ti kapya dead. No sumred ni Apo Jesus ita nga pamilya maadaan ti kapya, maadaan ti biyagan. Di pa nagkakadwayo, pa nagkakaarubayo, no awan ni Apo Jesus dayta. At pinpin na sagid kayo. Nagimas ti sidak. Apon mo detay. Nya naganan no detay nagana agigisa ka mo ti bawang kay adda mo ipaturong jelit kari panta maangot ni kaarubang nga detay. Sumaretsep mo di tabtaba. Pinpin na sikat kay ngaraw. No, di pa nagkakaaruba kaawan ni Apo Jesus datate pinpin na liiw, saksakit tinake, awan ti pinakong babapin natay ang pa nagkakaaruba. Nung naadda ni Apo Jesus nga ibibiyag tayo, iburburay tayo kadagiti kalapsa, agbiag tayo apa nagkakaaruba, iti pamilya, iti trabaho tayo, uray na tayo mismo. Uray na tanong kanang amin nga kanan. Uray nag-iimas amin nga makan mo. Uray manong styrofoam tayo ihawid mo. Kung naapon na napan nag-i-birthday, kanya napan nag-i-birthday, napan nag-iawid. Uray nag-iimas di ka no, awan ni Apo Jesus, ibibiyag mo, awan ganas. Uray kasani ko, ang amin kasani ko, uray ka no na Uri ka no, daamin kanyang, no, handa ka na bibiyagan, tigalad ni Apo Jesus, anya nagitigalad na, datatipin na kawan. Naragrad sa kibiyag tayo, bibin na kawan tayo. Oh, nakatulog kay sabon. Mangmanggagyo ha? Naragrad sa kibiyag tayo, no, at bibin na kawan, no, at nagbaso, na may mayat, at bibin na kawan, ha? Agi mulmula ka sakit tinakam, hindi mo no ako nada ka, adda imulam, adda apita man. Kaya agi mula ka sakit tinakam, no apitam tao. Orno nga sakit tinakam mo rumwar alitag, diyan ka mo na siya no, hanga sila mo no kilikilit pa pa. Anya na kita na orno nga sakit tinakam. Na may mayat niya, no adda ni Apo Jesus ka, jigalat na niya, tigalat na kunana, surutan niyo ti aramiden na niya diyan, dati pinakawan. At dati pa nagtitin na rabay. Pinnadigo. Ngamoy di sa uti nga pinnadigo? Napadasan nyo din nagpadigo? Kada nang padigo kanya tilong mo kape, awang mo din nalipatan ng sabon, awang mo paluapnan. At pipinnadigo. Daya ada ayat na, ada mo to daddo mama. Ang kapatiguan ni katugangan kuna nagapan na pinatiguan digo at talaga awan tinagyan na. Dagura na ori pinatiguan na kadamo gura. At di ba nagmayaban ti oi kultura tayo dito pinatigo, pinnakawa, panagsisinnaranay, tinulong. No awanti damas hapon na tagsakit, tulungan sa ranayong kasi saan garo, karumang garo. Di dyan tigalat ni Apo Jesus, di ko nanda nga, no naawat mo ni Apo Jesus, ibibiyag mo, tigalat na, kinasayaat mo, timaikat mo, iburburay mo. Marigrit na, naging itataong adakan, iso di dyan ko na, no siyak ti si bibiyag at tinapay ko na, iso ka no, naawat mo na ni Apo Jesus, kayang nga ibiyag, kayang nga itag ka, naging ikaro. Dahil ibagbaga na nga at antibiyag, iso di pa nagkakaaruba yun, at daragsak na, ha? Makapagkatawa kayo, ti us-uspaw. Wan kumari, sa akin mo lang kakatawa, no, at na chismisin nyo, ay, nagmadimag datan.
Di dyan daragsa nga nagkakaarubang, no? Dada sumungsungad ko, datan, intayon ni, ko na, delikado. Dahil di pa nagkunan ikaw kamusta yun ni Apo Jesus, uredaan ka mali, kabailan tayo nga awatan, kabailan tayo nga pakawan, taawang nga rin itangsit. Awan di ma tayo tibisin nga kaaroba, no si ka, among nga isakit na niya kasapulan na, ha? Nagsakit di tiyan dyan, anak na ngayon, kay pachay apon na pag-play tayo na awan. Among nga adaan ka, imot ka lang amin, so amo kaya. Di mo sakit yun do'y kaminan ka, ala, sakit, ay wala, paimbagan yaw. Tunukan na tayo, ninanangan. Ito na tayo, automatic, saranay ko. Sala mo lang ito din na tayo, hindi si Bibiyang, di mo kaya. Uray si daan na lang sardinas, hindi na tayo lapang ka. Saka na pang nakikapay, taya ka ataya, nalugi pa ito nagminatay, kaot ti tinapay. Nagrigat ka, minatay tatot, malugi ka, kasar pa yung batak. Rinabiing nga umay, manulat ti saranay na, baintay. Kung mano di kape, asukar ka na. Nanti bagbaga na di jay, agbiag, no, agda ni Apo Jesus. Uri kanya tayo, maikan tayo tirekta. Maikan at tirekta nga agserbi, apaya, agda ni Apo Jesus kanya. Maikan at tirekta nga agtrabaho, apaya, agda ni Apo Jesus kanya. So di ko na siya, ti si bibiyag. Haanlaan nga di biyag tayo ito, nga makikadwa kaya kuha na itirupan-rupa, no di ito'y inang daw, nagbiag tayo. No, darita na, dani Apo Jesus, kinga kita, agsarmin kayo, kita nyo tarupayo, at daragsak, uren hangkag make up. At dali kita yung pik-pik, kunwari nakaisen da di, kas jeda ka da ipangatot, ano, madidyo unag madilata. Dali kita duma, nakaanya na ganan, at dali kita orang nag-make up, naglawag di rupa na. At dali kita duma, ngadiramos di arena, ala pa po. Lalo magmag na nga arena, hamo matak ka ba? Naawan ni Apo Jesus dito'y, o rin ako sa niya kasagata, hamo matak ka ba? Ang tatapay, piyastapay ni St. John piyan eh. Patron na kiti Paris Priest. Happy Priest Day, kung nayumot akan niya. Sako lang masakol pa yung awisan kayo mo, pa yung ikaralagan tayo na kiti Papadi, apaya, awan ti Padi, awan ti Eucharistia. Dagita, agkararag kayo tak noong ano di agpadi. Tinsa mo pang panunutan yung agpadi ko, dayjay taga-adayo, haan, baka datang sa salutang tataapong baka iso. Dito anak mo pagbasa-basaan baka iso. Ikararagan nyo na awan ti padi, awan ti Eucharistian. Awanan. Na kayo mo nakaimimot kayo pagpadsyon to, o ay haan, Father. Apaya, nagbuhapo ti Apo. Apay na kami lang ang pangit ti. Ang nadalasan. Na kami lang ang reject ti kaya yung etatkin ni Apo Diyos. Sayang. Ay niya nga sayang. Di makil ta Apo, nangasawa ti Puggang niya. Apaan na ka pa. Hindi ka pala pinagpadi na ro. Naan kararagan nyo, papadi. Tata, aldaw, ti papadi. Ikararagan nyo, ano na gati masaksakitan. Ti papadi tayo na nagadot ilalakayan, nagadot agsaksakit. Nagbasit ti maordenan, maibos kami. Kanya ti pangalaan tayo, ta, kabalayo, apuyo, anakyo, ikalidaton nyo. Awang mo pagpabasa ako, awang mo pagbasa ini. Diyan mo pinanunod, yung inremedyo naman. Diyan mga nagdanag, nagsangsangit at awang pagbayad ko talaga. Ngam diyan mga nag-give up, napaya kararag maglain. So ikararag kayo, di papadi, nagkararag kayo, di papadi. Awang papadi, salsedo niya. Nawampay. Madre, awampay. Awampadi na, awang ti madre na, chismosa, ado. Amal. Ha, dita apuyo. No kadang komunyon kayo, ikararag yung Apo, pagpadyon di Apo, Apo pagpadyon di anak ko. No, kadang kararag kayo, Apo, magdad ka di padi, haan nga agda po dyan, Afrika, di Germany, kadang ko ti umay na agpadi, dadta kagbalay mo. Dahil ta anak mo, isagol may ikararagan tayo. Di kaya yung umay ka magserbi ka na kayo, ayan natin tulong mo nga, Apo, nga napan nagpadi, awan.
Sayo to pala uyaw-uyawon ta pati, webot chow, gaputan nyo kabagyan. Padasin nyo man di kabagyan nyo, di man apuyo. Iso matata, gaputasan St. John, San Juan biyan ay patong na di pali, kararagan nyo di pa pali. Kunak man awalan di Eucharistia. Maawan di pati, awalan di misa. Ayun na di sakramento. Umalis kay Jibanger, hanga sakramento, haan nga bagi ni Kristo. Tulagan dalaan ng haan sa Bali. So nayon na ati kararagan tayo akabsa, timisyon tayo aga, no adda ni Apo Jesus tinda kay kararagan ha. Nayon na ati panangi kararan mo. Alatata no adda ni Apo Jesus kada tayo iso di jay, no adda ni Apo Jesus kada tayo dadtanti pannakaawat, dadtanti kinapakumbaba, dadtanti panagsisinnaranay, sumurot dit ang tiragsa. Naranam ay nga panagbiag dadtanti ragsak ti kaunggan nga agserbi ang tumulong iti kapsat. Dawatan tayo man panangibabaw at ni San Juan Vianney. Ni San Juan Vianney na santo. Nagbalbaliw di lugar, di Ars. Nga nagyanan na, apaya, managkararag. Nakaarot ti kararag na. Nagbalbaliw, ano din nagbaliw iyayan na apaya. Naganot na pan nagkonpesahan, naganot na pan nagdanon apaya. Kaputag ibigin na kinamanagkararag na. Kaya dawatan tayo mo tayo, babarat na tayo, sabay mo makamakapuno tayo. Padayak-yak tayo ti Mama. Mama, iyak, iti Diyos Ama, man nakabalin namin, na namarswa iti langit tayong daga. Mama, iyak, bet ni Jesu Kristo, buktong anak na kinapo tayo. Ipanagrilit na dari si Santo, ipan nakapakawan dari ibas-baso, dan tunat panagungan, ipagigan biya nagnanayo. Hindi umararaw, iti ama tayo, ang nailangitan, sapay kung matapatgan na, dahil iti karkararag tayo, kat dahil iti nga panangpatgan na, panangtid na, kadag iti kasapulan tayo, iburay tayo, at kadag iti kakapsat tayo, kas imbilin ni Kristo, iti tonggal panggap ko na tayo. Apo, ipaay mo kada kami titinapay tibiyag. Apo, ipaay mo kada kami titinapay tibiyag. Agpaay ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, babaen ti na Santuan Alana, nga inawat dahi tinaordenan da. Agbalin kuma sa rikid-ked, ken pigsada amang idultuloy, amang iwaragawag, nga ni Jesus tinapay-payso, ken agnanayon at tinapay, amang ted tibiyag. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kada kami tibiyag. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo. Babaen ti talungading nga inted ti Dios. Kadakwada. Aramaten da kumaan ay bag ti anmunda. Amang kita urnos kapya ken rangay iti pagilian. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kada kami ti tinapay tibiyag. Agpaay kadagiti saan pay ang mamati ken ni Apo Jesus. Masarakan ken mapadas da kuma iti panagbiag da ani Jesus iti tinapay ti biag kadagiti amin at tao. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kada kami iti tinapay ti biag. Agpaay kada tayo amin ditoy ita. Babaen ti panangawat tayo tinasantuan abagi ken dara ni Apo Jesus. Maamiris tayo anak na tayo, tinapaypayso a Diyos. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kada kami titinapay tibiyag. Agpaay kadagiti addaan sakit, ken awanan tinamnama tibiyag. Babaen ti pantilaw ti Espiritu Santo. Main inot da kuma amarikna, nga adda kadakwada ti Diyos, iti baet ti panagsagabada. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kada kami tinapay. Agulimat tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep.
dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Graman tayo mat may kararagan ti panagwayaway ti kararwa ni Mamerta Marquez, ni Roger Guevara, yan kastamat kini Juanito Collado. Apo Jesus, sikat tinailangitan na tinapay tibiyag, anunubot kada kami, pagbalinan na kami met at araon, tibiyag, para kadagiti kakabsat mi, dawatin mi dagitoy gapuken Kristo nga apo mi. Amen. Kumararap tayo kakabsat, tapos na tayo ganda gito'y adaton tayo, makaayo-ayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Kahit may paayo pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet a pag-imbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan ni Iglesia na. Pasanton kad apo daytoy daton mi babaen dagitoy a sakripisyo, aramiden na kam ko mga agnanayon adaton nga agpaayken kamet laeng gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyon. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon na Dios. Tabigbigan mi apakaitanukan ta gloriam sika a Dios adi matay saranayon ti tao anay kari amatay. Ta idinarep kanan ti langit iti managbasol a tao. Impaay mo ti panangisalakan mo babaen tinasantuan a kinatao ni apo mi a Hesus Kristo. Kat gapo ken Kristo, idaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo, kat dawaten mi ti palugos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay at imak mi, kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Diyos, dagiti amin napaswan. Ilangit ken dagan, napno dayti patay daydayawan. Umay inagan,
Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kat ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuop nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadayto iti bagi isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadayto iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia man ay saknap iti sangalubungan kat parahirayon ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama ket luagon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa tilangit. Dumtay kumati pagarian matungpal kumati naken mo ditoy daga akas sa tilangit. Itdem kadakam daldaw itoy ti kanen mi patinayon daldaw. Pakawanem dagiti basol ni akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin nariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngagapo kanya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan no di kat ti pamati ti iglesia ket kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo.
papia, kadayaan papia. Cordero de Diyos, sa mga ikas paso di lubong, kasya na namin. Cordero de Diyos, sa mga ikas paso di lubong, kasya na namin. Cordero de Diyos, sa mga ikas paso di lubong, ikay na kami kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka rin ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, yakay kayo may kanya.
Apo pinabaro na kami babaen ti Eucharistia. Sa lakniban na kamkad adi agresat, yan tangay sika, ti agsarday aman narabay kada kami. Ipaay mo kung mga rod, ta maikari kami di agnanayon, apan na kaisalakan. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo kat Diyos. Isa magipagbiag ken magipag-aarigan ka, ititimpo yung ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, na awan ti inggana. Amen. Nagmimitingan tayo iti Domingo Apo, kadagiti nagimiting. Padasan tayo to, ti retraining, dagiti lektor, akulay, umay tagpasya dagiti katikista tayo, kadagiti balbalay tayo, kastamod ay anticipated mas tayo Apo, padasan tayo amin nga barangay, agsisindong blat at namarit na tayo Apo. Kasayang di malunti sa badungawan ti, ubrani po padi, napudot tula unay di 11 o'clock. Urayin niya nga chapel Apo napudot, di 11 o'clock, narigatan. Kaya nung nalpas di anticipated yun Apo, nalpas yun, obligasyon yun ti Domingo. Nakasbangari ka nung dagay nag-anticipated, nalpas yun ti obligasyon yun ti Domingo. Awanan ti kayan mabalin nyo ti panagiwaywayan. Kasi di ko na di Apo. The same nga mas. Hanyo ako na nga, ayun sa Batista kang tumatan. Di pa nung nag-misa tayo ti Miyerkules tatayo mat. Na po, ipadasan tayo amin na po, awang pa'y fix nga maitad to dagiti katikista, ipakaamulan tumatlaan kada kayo, tapos na may ipakaamu ka dagiti kakapsat tayo Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Amakin ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na misa, intayon, iti ayat, ken kapya ti Apo. Naimbag abigat tayo amin Apo.